Job bung 16. Job thugen liveina. Job in a dawnga, hichiin a chi: Huchibang thil tampi ka zata hi, lungmuan mi chimtakhuai ngen na hi uh. Thu bangmahloute'n tawp hun a nei ding uam? Ahihkeileh dawng dinga nang hon hihheh bang ahia? Nou bangin kei leng ka pau thei sam hi. Na kha uh ka kha mun ah a om hileh, noute dema thute kaikhawma ka lu hon sinkhum thei ding hi vengin. Himahleh ka kamin nou ka hon hatsak dinga, ka muka muannain na lungkhamna uh ka hon nem ding. Thu gen mahleng ka dahna nepin a om keia, doh om mahleng hihnopin ka om ahia? Himahleh a hon chimtaksak ta a, ka lawmte tengteng na hihgamta hi. Huan kiptakin na hon len a, huai kei demna theihpihna ahi. Huchiin ka gawtna kei demin a thou a, ka maitangah a theisak hi. A hehnain kei hon bot kik a, a hon sawi hi. A ha a hon gawikhum a, ka tungah ka galin a mit a tat hiam hi. A kam uh lianpiin a hon katkhum ua, simmoh takin ka biangah hon beng ua, kei dou dingin a kikaikhawm uh. Pathianin pathian limsakloute kiangah a hon pekhia a, migiloute khutah a hon paikhia hi. Om nuamin ka om a, himahleh a hon kitamsak a, ahi, ka ngawngin a hon man a, hon painen hi. A mui tum dingin a hon tungtou hi. A thalkap miten ka kimvelah a hon um ua, ka sisan guite a bottan a, a hawi kei. Leiah ka sinkha a sungkhia hi. Siatna tungah siatnain a hon sesak a, galhat bangin ka tungah a tai hi. Ka vun tungah saiip ka khui a, leivuiah ka kingata hi. Kahnain ka mai a hoihta kei a, ka mitvunte ah sihna limliap a om hi. Ka khutah hiamgamna a om kei mahleh, ka thumna siangthou mahleh, aw leitung, ka sisan khuh ken, huan ka kahnain mun nei kei hen. Tu mahmahin ngaiin, vanah kei hon theihpihpa a om a, tungsangah kei hon genpihpa a om hi. Ka lawmten hon nuihsan ua, himahleh ka mitin Pathian ah khituite a sungkhia hi. Huchiin Pathian lakah mihing dikna a letkip theih a, invengte lakah mihing tapa dikna a letkip theihna dingin, kum tawmchik a hong tun chiangin ka kik nawnlouhna ding lampi ah ka paita ding hi.